Der Erwast, da mit ja Herrat, da hab ich öelda kauni kevätpäivä tervitus, aga paraku üsna songune, samas suurepärane, et me oleme selja taha jätnud selle mitte just eriti meeldiva talve, külma ja libedust ja kõik, mida tuli taluda, aga te olete olnud vaprad. Käisite kohal ka nendel talvepäevadel ja nüüd loodame siis, et on meil ka ilusamad hetked siin omavahel suhtlemiseks ja ka loengute kuulamiseks, kus juures täna mõni ongi küsinud, et teine teema oli siin praegi kavandatud. See on see, et septembris teeme oma kava, aga kavandatud lektor lahkus meie hulgast vahepeal jõulude paiku. Ja nüüd on siis Tallinna strateegiakeskusest proua Liina Kanarvik, aga no teema, minu arvates kuumemad teemat ettele ei saa ollagi. Söögi alla ja söögi peale meedias vaeme kuuleme sellel teemal mõtteid, arvamusi, küsimusi ja noh, ainult võib-olla praegu kiiruga oli üleil õhtul minu mäletamist järgi Aktuaalses kaameras esimene sõnum jäätmemajandus. Täna hommikul pidi olema hommikutelevisioonis jäätmeteema, Õhtuleht kirjutas pikalt sellel teemal artikli ja nii edasi, nii edasi. Ma ei jõua neid üles lugeda, siis hakkab loen vaja ümber saama see, kui seda kõike märkida, aga nüüd anname sõna lektorile, nii et palun. Tere! Oh, töötab väga hea. Ma tegelikult põrkisin siit kätte, et siis mugavamalt liikuda. Mina olen Liina Kanarvik, nagu öeldud, hetkel siis Tallinna strateegiakeskuses, ringmajandusosakonnas. Aga minu taust toob mind täpselt siis samasse Tallinna Tehnikaülikooli, et mina olen siin koolis teinud nii bakalaureuseõppe kui magistri ja doktorikraadi samamoodi, et keemia ja materjali ja tehnoloogia on minu taust ja doktoritöö viis mind siis KBFIHS, ehk siin kõrval kohe siis keemilise ja bioloogilise füüsika instituuti, et võib-olla kellegi teie töö ja teie on ka siis sinna viinud, et olen olnud siis ökotoksikoloogia peanud pikalt. Aga paralleelselt siis ökotoksikoloogiaga hakkasin tegelema jäätmeteemadega. Seda tegelikult juba 2008, kui Eestis sai alguse teeme ära koristuskampaania. Et ma olin algselt selle kampaania nii-öelda vabatahtlikuna kaasas ja sealt need jäätmeteemad hakkasid kõrval paralleelselt kuka siis kaasas käima. Tallinna linnas olen olnud nüüd 3 aastat. Ringmajanduse osakond on selline ringmajanduse sõna olete kuulnud, et ta on selline populaarne nüüd. Tegelikult eelnevalt oli see osakond siis jäätmehooldusosakond, et muudeti osakonna nimi nii-öelda ringmajanduse osakonnaks ja me ei tegele siis ainult Tallinna linna jäätmehoolduse nii-öelda paretamisega, aga ka ringmajandusega üldiselt. Ehk siis jäätmed ei ole ainult, nii-öelda ringmajandus ei ole ainult jäätmeid, vaid seda saab põimida kõikidesse elu nii-öelda valdkondesse ja seda siis meie osakond ka tegeleb. Aga jäätmete liigiti kogumine, nagu öeldud, jäätmed on üks asi, mis ei kao meilt kuskile, tarvimine kahjuks ka ei kao kuskile, aga see läinud aina suuremaks ja suuremaks. Ja mis nende jäätmetega siis teha, kui need meil alles jäävad? Et kõigepealt selline püramiid, selle nimi on jäätmehierarhia. Ja see jäätmehierarhia on meil jäätmeseadus olnud väga pikalt, aga paraku seda jäätmehierarhiat väga ei jälgita. Ja kui me seda vaatame, siis tegelikult fookus tuleks panna sellele ülemisele kiile. Ja see ülemine aste seda tegelikult on jäätmeteke vältimine. Et kui me vaatame, seda altpoolt tulevad, siis korduskorralduse ettevalmistamine, see tähendab, kui me midagi parandame, kui minu asi läheb katki, et ei selle asemele ära visata, siis me parandame seda. Või kui näiteks minu pruus mulle enam ei kõlba, siis ma annan sellele naabrile edasi, et see läheb nüüd sinna korduskasutuse alla. Materjali ringlusse võtta on see, kui me nüüd jäätmed liigiti koguma ja kui need lähevad materjali ringlusse, siis see kuulub sinna materjali ringlusse alla. Kollane tulp on see,
ringlusse võtta, siis need lähevad meil energiaks, lähevad põletusse. Ja viimane osa on siis prügilasse ladestamine. Ehk siis tegelikult ka see, mis läheb prügilasse või põletusse, siis see on jäätmehierarhia vaadates tegelikult täitsa alumises osas, et see on see, millele fookust ei tuleks üldse panna. Ka jäätmete liigite kogumine seal keskel kuskil, et see, mis me täna rohkem räägime. Aga et suurem fookus üldse riigine ja linnale peaks olema üldse tarbimise vähendamisel. Et me üldse nii palju asju ei ostaks, nagu meil kõik praegu ostame. Ja et meil ei oleks kodus nii palju asju, nagu meil on. Et see on see, kuhu fookus panna, kui me tahame, et siin maailmas ütlemite ressursse üldse jätkuks. Aga jäätmete liigite kogumine on olnud kohustuslik kogu aeg, kui me vaatame jäätmeseadust. Aga no, kes need seadused jõuab kõik, eks ole läbi lapata, meil on siin palju kohustusi, mis riigi poolt tulevad. Aga tegelikult jah, jäätmeid tuleb liigiti koguda nii kodus, tööl, avalikus ruumis, et igal pool, kus me läheme ja kui me tekivad jäätmeid, tuleb teid panna õigesse prügikasti. Kui me nüüd räägime, kuidas see jäätmehoolduse korraldamine käib, siis Eestis meil on palju omavalitsusi. Ja kõik omavalitsused peavad siis tagama enda haldusterritooriumil jäätmete nii-öelda üleandmise. Ja see tõttu võib see natukene olla erinev, kui me vaatame erinevalt omavalitsusi nende jäätmehooldus eeskirju, sest igal omavalitsusel on oma jäätmehooldus eeskiri, siis seal on kirjas, kuidas sellel haldusterritooriumil käib jäätmete liigiti kogumine, mis on hõlmatud, korraldatud jäätmeveoga, eks siis uksel tuksele veoga, mida tuleb viia jäätmejaama, mida võib-olla avalikus paketipunktis või mujal tuleb koguda, et see kõik on kirjas siis igas jäätmeolus eeskirjas. Ja Tallinna puhul me siis jälgime Tallinna jäätmeolus eeskirja. Nii. Just, et siin on see riigikene, mis näitab, kuhu me praegusel ettekandel selle fookuse ei ole pannud, see on jäätmete liigiti kogumine. Aga jah, et jäätmete hierarhia mõttes, see ei ole üldse see, kus fookus peaks olema. See fookus tuleb seda üles poole tõsta. Aga vaatame, mis siis nende jäätmetega tuleb teha, kui need meil on nüüd alles jäänud. Et kui me hetkel vaatame, kuidas Tallinnas jäätmete liigiti kogumine on läinud ja mis nendest tehakse, siis umbes pool läheb ringlusse. Umbes 43% läheb siis energiatootmiseks ja põletusse, mis ringmajanduse mõttes ei ole üldse hea lahendus, sest me peame hoidma materjalid nii kaua kui võimalik materjalina. Sellepärast, et ütleme, kui me energiat vaatame, siis seda võimalik ka muudest asjadest teha, muudest allikatest, aga kui me räägime, et saada plasti või et saada metalli või saada klaasi, selleks on vaja, eks ole, mingit maavara ammutada. Ja ükskord saavad meil ju maavarad otsa, eks me peame hoidma materjale nii kaua kui võimalik sama materjale ringlusse, mitte et me põletavad ära ja siis ta tegelikult kaob ära, kui tulas saab muud. Ehk siis hierarhilises mõttes kindlasti tuleb hoida materjali võimalikult kaua samal tasemel, mitte et temast saaks midagi nii-öelda kehvemat. Ja ladestusse meil läheb umbes 7. See nüüd on Tallinna keskne siis need protsendid. Eestis on see protsent natukene kehvem. Umbes 35 on see, mis siis Eesti keskmiselt läheb materjalina liikusse. Nii, ja kui me räägime korraldatud jäätmeveost, mis tähendab korraldatud jäätmevedus, tähendab seda, et uksele vedu. See on see, mida me silmaga näeme, mis kodu juures ära viiakse. Meil on sinna hõlmatud Tallinnas on üldse 13 jäätmeveo piirkonda. Et kui me võtame Tallinna haldusterritooriumi, siis ta on jagatud jäätmeveo erinevateks piirkondadeks. Ja see tõttu võib ütleme ka see vedaja on erinev, et me näeme, et Mustamäel ei ole sama, kes on Lasnamäel. Ja ka Lasnamäel on juba omavahel niimoodi kaheks jaotatud ja see hind ka muutub, see vastavalt sellele, kuidas see hange on läbi viidud ja igas piirkonnas ju võidab kindel vedaja ja vastavalt sellele kujuneb ka jäätme hind. Ja et see tõttu võibki nii olla, et Mustamäel üks hind ja Haverstis on teine hind, sest see on jäätmeveo piirkonna põhine. Ja mis meil on sinna hõlmatud, sinna korraldatud jäätmeveosse, meil on biojäätmed, mille hind on siis kas pool või kuni 75% soodsam kui segaolme jäätmete hind. Siis meil on paber ja kartong, mille äravedu on tasuta. Siis meil on suurjäätmed, mida väga palju ei tea, et see on ka meil korraldatud jäätmeveoga hõlmatud, mis need täpselt on, selle juurde ma varsti tulen. Ja siis meil on segaolme jäätmed, ehk siis see on see sortimisjääk, mida tegelikult, millest enam midagi muud materjalid ei saa. Siin on need piirkonnad näha, kuidas Tallinn on jaotatud 13. Ja meil on hetkel siis kaks jäätmevedajat. Ja need hanked siis vastavalt sellele võidab see, kes parema hinna pakub.
seda võib-olla ka meediast nüüd on läbi käinud, et see jäätmereform meil riigi poolt tuleb, et mida see suures pildis siis tähendab, on see, et hetkel ongi meil hanked niimoodi üles ehitatud, et võidab, et see ole soodsam hind, ja see tõttu see jäätmevedu ongi häbiväärselt madal ja jäätme valdkonnas mingit arengut ei toimu, sellepärast, et võidab alati kõige soodsam hind, et soodsama hinnaga ei ole mitte mingit arengut võimalik teha. Ainult, mis sellega teha saab, on võimalik sul kodu juurest jäätmed ära viia ja ongi kõik. Eks siis arengut ei toimu, miks ei toimu, see tõttu, et meil ei ole jäätmemaksu, nagu on kõikides teistes Euroopa riikides, et Eesti on ainult, kellel seda ei ole. Ja nüüd jäätmereformiga tahetakse kõik anda see, et oleks kohalikud omavalitsused, et linnadel suurem võimalus jäätme nii-öelda hooldust arendada. Ehk siis kui oleks jäätmemaks, siis see maksu sees oleks nii, ütleme, need mahutite tühjendamine ja ka ütleme kogu see teavitustöö ja üldse seda valdkonna arendada ja võib-olla ka tehaste ehitamine, mis saaks üldse materjali ringusse võtta. Et antud hetkel on see hanget ilmselt nii soodne, et selle hinnaga ei ole võimalik mingit arengut ära teha. Ja seetõttu on see ringusse võttu määr, mille olnud aastast aastasse Euroopas kogu aeg sama, et see mingit arengut ei ole olnud. Ja see on just suuresti seetõttu, et meil ei ole jäätmemaksu nagu on teistes riikides. Et kui on jäätmemaks, siis on natuke kõrgem ja selle maksu sees on ka jäätmehoolduse areng. Nii, ja alustame biojäätmetest, mis on siis üks jäätmeliik, mis on ukselt uksele vedu minu olemas. Ja biojäätmete liigiti kogumine on olnud tegelikult Tallinnas aastast 2007. Aga see oli alates 10 korteriga elamutel. On olnud see kohustus, et nendel pidi olema siis mahuti ja biojäätmed tuli eraldi panna. Eelmine aasta läks see siis kohustuslikuks kõigile. Just see tõttu, et me teadsime, et Euroopa Liidus see nõue tuleb, et selle aasta 1. jaanuarist on see kõikidel Euroopa Liidu liikmesriikidel on biojäätmete kogumine kohustuslik. Me tegime seda linnas eelmisel aastal juba see tõttu, et osad hanked hakkasid meil läbi saama uutes hangetesse, panime kohe biojäätmed sisse ja et anda inimestele see ülemineku aeg, et kui nüüd selle aasta 1. jaanuar kukub, et on eelmine aasta juba harjunud vaikselt seda biojäätmeid liigiti koguma. Ja miks see biojäätmeid, ütleme, fookuses on? Sest et me ei jõua kunagi nende riigusse võtu määru üle 50% kui me biojäätmeid eraldi ei kogu. Sest biojäätmed on kurja juured, kui nad lähevad sinna segaolme jäätmete sisse, mida neil läheb, et meie paneme nad sinna sisse inimesena kodus, kui meil tekib, siis nad rikuvad ära segaolme jäätmed, neid ei ole võimalik enam materjalile riigusse võtta. Nad on määrdunud, nad on niisked, nagu neid teame. Ehk siis, kui me saame biojäätmed kätte, siis on võimalik ka kõik muid jäätmeid ilusesti riigusse suunata. Nii et fookus tuleb kindlasti panna biojäätmetele. Ja mis need biojäätmed siis on? Kui me vaatame Tallinna hankeid, siis Tallinna on oma hangetesse sisse kirjutanud, et biojäätmed alla kuuluvad nii köögi- ja sööklajäätmed, ehk siis meil köögis tekivad ütleme igasugused kartulikoored ja puuviljade koored ja allaks need toite kõik see, kui ka õues tekivad alja- ja haljastujäätmed, ehk siis puulehed, väiksemad oksad. Et Tallinnas on lubatud panna biojäätmete mahutisse nii köögijäätmed kui ka aiajäätmed. Ja see oleneb jällegi piirkonnast, et kui keegi teine elab kuskil Saku vallas või Rae vallas või kuskil mujal, siis tuleb vaadata, et kuidas nendel on lubatud panna. Et enamus on siin Tallinnast, eks ju, et siis teil on lubatud panna nii õuejäätmeid, aiajäätmeid kui ka köögijäätmeid. Ja miks see nii-öelda hästi palju läbi on käinud, on ju, et jäätmevedaja ei luba panna puulehti või ei luba panna oksi. See oleneb sellest, et kes on vedajad ja mis on selle vedaja ärihuid. Et mis Tallinnas biojäätmetes saab? Kaks varianti. Kas nad lähevad komposti tehasesse, mis on Tallinna jäätmete taaskasutuskeskus Jõelähtmel ja tehakse siis sertifitseeritud komposti, ehk siis ta vastab kindlatele nõuetele, et seda komposti saab uuesti kompostile kasutada, nii-öelda biojäätmeid. Või sellest jääkse biogaasi, ehk siis maardus olev biogaasi tehas, saab biogaasi ja selle biogaasi kasutatakse näiteks meie enda linnagi transportis, et selline ringmajandus, ütleme, mida me ise saame teha, meie kogu biojäätmed eraldi, see läheb tehasesse ja pärast sõidame bussiga, et see on selline ilus ring, mis on tekinud. Miks siis need jäätmevedajad räägivad nii, et puulehti kas tohib panna või kas munakoori tohib panna, et see on läbi käinud? See on see tõttu, et mida vastav tehas tahab enda tehasesse saada. Et loomulikult biogaasi tehas ei taha sinna puulehti ja oksi ja munakoori, siis sellest ei saa ju biogaasi. Aga mida nad tahavad toidujäätmeid, märgijäätmeid, sööklatest jäädil alles end poodidest, kohvikutest, see on see, kuhu nemad tahavad fookuse panna. Aga kui nad on meie hankesse tulnud, nad teavad,
et nad on tulnud selle tingimusega, et inimene võib panna sinna kõike, mis on biojäde. Ja see, kuidas nemad oma seal protsessis selle välja võtavad, selle nad peavad ise lahendama. Et kui me mõtleme nüüd talupoja mõistusena, mis on biojäätmed, siis jah, munakoored on biojäätmed ja pähklikoored on ka biojäätmed ja puulejäätmed on ka biojäätmed. Ja meil tallinlastena on lubatud see panna biojäätmete moodisse. Vabandus, ma segan siin, kuna üks kuulaja vahetult enne loengut esitas küsimuse ja ma seda ära ei unustaks, siis sellega hakkuvalt. Küsimus oli selline, mida teha kontidega. Kanakondid ja seda tüüpi jäätmed. Kui nüüd on väiksemad kondid, siis ütleme kalakondid ja kanakondid, mina panen nad julgelt siis biojäätmete mahutisse. Aga kui nad on ikkagi suuremad, no ma ei tea, kui palju keegi mingit suuremat loomakonti kuskil keedab, väga mitte, eks ole. Et kui nad on ikkagi väga suured tugevad kondid, siis ma panen ta segaolme jäätmetesse, sest ma tean, et tehas nii kui nii võtab selle välja. Aga jällegi inimene ei pea selle talle mõtlema, kui ta on biojääge, pange julgelt biojäägete mahutisse, tehas ise ja võtab nii kui nii sealt võõrised välja. Võtab nii biogaasi tehas välja sealt kõik need kilekotid ja puulehed ja kõik see, mis neile ei sobi, sinna võtavad välja. Ja samamoodi ka komposti tehas sõelub sealt kõik välja, mis neile ei sobi. Aga meil elanikele on õigus panna kõik biojäägete mahutisse. Nii et see on see, mida lehes räägitakse, siis iga tehas loomulikult keskendub enda äri huvile ja ta ütleb, mida ta tahab saada. Aga meil on õigus panna kõike. Nii et ma lähen tagasi siia, et mis need biojäätmed siis on, et oligi, eks ole riknenud toit, puu, igasugused koored, ka majapidamist paperi, pabersalfetikud, näiteks kui teil puhastate mingit köögipinda või näiteks pantel rasvaseks tõmmate selle majapidamist paperiga puhtaks, siis see kõik ilusti sobib biojäätmete mahutisse, see on isegi hea, sellepärast, et toidujäätmed on väga niisked, väga märjad ja need salfetikud seovad seda niiskust, et ta väga hästi sobib sinna sisse. Aga kui me ütleme, kui me võtame näiteks kooli või mõne muu asutuse ja meil tekib neid salfrätikuid kuskil WC-s tualetis ja teeme suur prügikast tekib, siis noh, see ei ole enam nagu biojääde, sest see on mõnik paperit. Et kui me räägime, et ta köögis tekib, me siin tõmbame mingid pinnad puhtaks ja ongi liiga märjad meil need biojäätmed, siis väga hästi üks sinna panna, nii mina julgelt panen köögipaberi ja salfrätiku köögis sinna biojäätmete mahutisse. Samamoodi munarestid, kui meil on see pabermassist munarest, väga hästi ta seob niiskust, sellest ei saa uut paperit, et ei ole mõtet panna munaristi paperi mahutisse, sellepärast, et ta on paperi tööstuse lõpp-produkt, sellest ei saa kuidagi enam uut valget kriit paperit, nii seda selle võib julgelt panna siis ka biojäätmete mahutisse. Mis siis veel? Kuidas üldse biojäätmeid koguda? Et biojäätmeid number 1, lahtiselt, kõige parem kui paneme lahtiselt. 2, võib panna paperkotis, on mõnest mingi toidu ümber on olnud, ütleme paperkott või poest ostama midagi, ka selles suuremas paperkottis võib panna. Ja kui me kogume nüüd näiteks selles komposteeruvas kotis, mis vastab kiitlale standardile, miks on tähtsida standardile vastavad see tõttu, et isegi kui tehased võtavad selle välja, siis ta ikkagi laguneb mikroplastiks. Ta ikkagi sellel tehastas on ikkagi hästi palju mehaanilisi võrduvaid osi, ta ikkagi lagunevad need kilekotid seal ära. Ja kui me kogume tavalises plastis kilekotis, siis see kompost või see tigesta, mis tekib siis biogaasitehases, see on lõpuks ikkagi mikroplasti täis. See tõttu ei tohi koguda plastist kilekotti biojäätmeid. Mida võib teha, mida ma olen ka teinud, on ju, kui mul on need väiksed õhukesi kilekotte, mis jäävad ikkagi mõnikord alles kuskil, siis ma kogun küll biojäätmeid sinna sisse, aga õues ma raputan need biojäätmeid biojäätmete mahutisse ja selle määrdunud kilekotti, ma viskan kohe kõrval niimoodi olevasse segaolme jäätmete mahutisse, sest mahutin on ikka õues mingi kõrvuti. Et see on väikene 10-sekundine lisasamm, mida teha ja kui te kogute plastist kilekotist, siis kindlasti mitte koos plastiga visata biojäätmete mahutisse. Vooderduskott on selline tegelane, mis pannakse siis biojäätmete mahutisse sisse. Just see tõttu, et hoida seda mahutit seal puhtana. Suvel on hea, sest me teame, et biojääde, eks ole elus jääde, hakkab elama, hakkab ka haisema teatud hetkedel, kui on väga soe. See tõttu see vooderduskott hoiab selle mahuti puhtana. Ja talvel on selline probleem, et biojäätmed on niisked, nad on märjad ja kui meil on ikkagi kõvad miinuskraadid, siis need biojäätmed lihtsalt külmuvad selle mahuti külge ära. Kui meil on vooderduskott, siis see aitab sellele kaasa, et jäätmevedaja saab seda kenasti tühjendada. Nii et see on see, kui me õues näete, et teil on olemas see vooderduskott juba mahutil, siis võite julgelt sinna sisse juba lahtiselt panna. Aga kui teil ei ole seda vooderduskotti, siis mina soovitan ikkagi kasutada kas komposteeruvat kotti või siis paperkotti. Kindlasti mitte siis plastist kilekotti.
ühekordsed toidunõud. Nendega on nüüd selline lugu, et biolaguner ei võrdu komposteeru. Komposteeru lõpuks on, ei tekita probleemi komposti, sest lõpuks pika aja peale ikkagi nagu laguneb ära selliseks, mis on nii-öelda looduslik ja mis võib seal kompostis või mullas olla. Biolaguner laguneb lihtsalt väikesteks mikroplastiks siis. Nii et sellel on vahe sees, kas ta on biolaguner või ta on komposteeru. Komposteeruva kotil on alati selline märk peal või on standardi number peal. Aga ma ütlen, et ei tasu üldse jooksma koodid, osta neid spetskotte, kasutame ära kõik su kotide vahendid, mille kodus on. Et kui mul ongi see biojäätmete kogumisnõu, siis minul ei ole üldse raske see põhja panna, näiteks see munarest, teha see munarest tükkideks ja panna lihtsalt siia põhja. Ja kui ma siia peale panen oma biojäätmed, siis mul on väga lihtne see õue tühjendada ja tõmmata võib-olla salfetiku puhtaks või ära lõputada, et selle asemel need kotte spets jälle juurde osta, eks ole. Sellega me tarvime jälle mingid asju juurde. Ja ma kasutan ära kõik muud kotid, mis mul kodus alles jäävad, on need õhukesed kilekotid, kui ma juur või puhul jooksvad teinekord kotiga. Või on nad mingid muud, ütleme toalettpaberi ümber on jälle kilekot, meil on ikkagi paljudest asjadest jäävad alles mingid kotid, et kõik võib ära kasutada, et ei pea spets tormama siis mingid spetsiaalsed kotte selle jaoks ostnud. Ja kui ma kasutan paperkotte, siis julged selle paperkotiga koos ma viskan sinna biojäätmete mahutisse. Nii, aja ühestujäätmetel, need, kes elavad just võib-olla eramajas, paarismajas, kus tekib rohkem puulehti, sügisel ütleme ka igasugused õunu, et siis kindlasti ei ole mõistlik panna see mahuti täis raskeid mahakukud õunu, sest et ta on need on küllaltki rasked ja võib juhtuda siis, et see tühjendamisele võib mahuti ju katki minna. Et tegelikult, kui me selle mahutile me saame, selle mahuti peal on kirjas, mis on selle mahuti kande võime, et kui me umbes, et me meelda, siis umbes poole võib panna aiale väljastujäätmeid. See on küllaltki raske, just sellepärast, et tühjendamisele võib minna kõikki. Nii, seda ma rääkisin, mis biogaasist saab või tähendab ravadus, mis biojäätmetest saab. Ja just biojäätmed on see võti, kui me neid kogume eraldi, siis on võimalik seda liigiti kogumise protsenti saada kõrgemale. Nii et see on see, kuhu tuleb panna fookus, kes veel ei kogu, jäätmeid liigiti, siis biojäätmed on number üks, millele panna fookus. See on hea näide ka, mis me nüüd viimane kord käisime biogaasi tehases vaatamas, kuidas kõik protsessid käivad, et meediast väga läbi käinud, et kui me kogume, mina hinnasele kogume 10 kilo biojäätmeid, siis sellest saab umbes ühe kuubi biogaasi, mis võrdub umbes ühe liitri kütusega ja kui me arvutame selle ümber palju, siis gaasina saaks sõita üks linnaie transport, siis öeldi, et umbes 3 kilometrit saab siis teie pusikene sõita, kui te olete 10 kilo biojäätmeid kogunud. Ütlen veel komposti kohta ka, et kui see kompost seal Tallinna jäätmete taaskasutuskeskusest saab sertifitseeritud, tähendab seda, et ta vastab kindlatele nõuetele, tal on seal sees nii palju, nii vähe võõriseid kui tohib olla, võõriseid alma mõtlen siis näiteks mingid plastitükid või klaasikillud, mis mõnikord ja sisse jäävad, siis sellel kompostil on väga hea ringlus olemas, et seal on oma nõudlus, kindlad põllumehed, kes nii kui see on sertifitseeritud, kohe tulevad oma autoga ja selle ilusest jälle ringlusesse. Et sellist probleemi, et see kompost jääb sinna lihtsalt seisma või midagi ootama, et sellist probleemi üldse pole. Jällegi väga hea ringlus on olemas. Kompostimise osas ka, et siin kindlasti on mõned, kes elavad eramajas või paarismajas. Saate käega märka anda, kas keegi elab eramajas, paarismajas. Ikka mõned on, et saab võtta korraselt sellega läbi. Et kui biojäätmete kogumine on kohustuslik kõigile, siis era- ja paarismajad võivad valida, kas nad annavad mahutiga üle või kompostivad koha peal. Et see tõttu ma sellest väidisi ka valin, et äkki mõned elavad eramajades. Et teised võivad ka kõik kompostida, aga mahuti peab samuti olema. Nii et me näeme, et need kompost, mis on lindlastel olemas, et need, kes algul meile väga palju räägivad, et nad ainult kompostivad, siis me näeme, et siin tekib palju komplikatsioone talvel. Kompostid on veel teadagi, meil temperatuur on külm, mingid protsessi ei toimu. Ehk siis hakkab üleajal, kui need biojäätmed liiga palju tekib just noortes peredes, kus on palju liikmeid võib-olla. Ja need, kes algul üldse ainult kompostivad, siis sellel talvel on kõik need võtnud kappi ja kõik mahutiga kõrvale. Nad näevad, et need biojäätmed ikkagi tekib päris palju. Et algul mõtled, et ei tekigi väga palju, et me sööme ilusti kõik ära, aga ikkagi neid koori tekib, neid salfrätikud ja munareste ja kohvipaksu ja niimoodi summasumaarud tegelikult neid biojäätmed ikkagi nüüd tekib. Ja milline see toidujäätmete komposter võib olema, et kui me lubame nüüd
seda peab olema, kuna me oleme Tallinnas, mis on Eesti pealinn, siis need natuke teised nõuded, kui on näiteks hajaasustuses, kus on näiteks maakoht. Linnas paraku on kõik majad meil väga lähestikku ja seetõttu ei ole lubatud toiduväärmeid lihtsalt lahtiselt kompostida. Ta peab olema kinnine, ei pea olema ostetud see kõige kallim, soojustatud variant, täiesti võib ise ehitada, aga siis peab vaatama, et ta oleks kaas peal, võib-olla põhja panna võrk, et need märgised igalt poolt ligi ei saa. Ehk siis ta peab olema selline viisakas linnaruumi sobilik kompostikast. Kui me kompostime aja- ja haljastujäätmeid, seda teevad väga paljud ka väikesed korterelamud, kus on võib-olla 4, 5, 6, 7, 8 korterid majas, ka endal näiteks mul on 8 korterid majas ja me ikkagi kompostime siis aja- ja haljastujäätmeid, puulehti ja mingid lilli- ja rohimisjäätmeid, need võib lahtiselt kompostida. Nemad ei meelita ligi närilisi ega linde, eks ole. Ja teda need toidujäätmeid on need korjajuured, mis kutsuvad ligi igasuguseid putukaid ja närilisi ja linde. Nii et neid võib julgelt lahtiselt siis kompostida. Ja no kompostimisega ikka, ega sellega on tööd. See ei ole nii sama, et ma lükkan need toidujäätmed lihtsalt sinna kompostrisse ja mõtlen, et kümaselt siis võtan mingi aeg selle mulle välja. Sellega tuleb ikkagi, ta tahab kihiti panemist, ta tahab toidujäätmed, ta tahab süsinikku, ta tahab lämmastikku, ta tahab ilusti segamist hapniku juurde. Mõnikord ta on liiga liiske, siis on vaja panna sinna jällegi salfretti tükke või mingi puuoksakesi juurde. Teine kord on vastupidi liiga palju lehti. Et sellega on tööd. Kogu aeg peab käima vaatamas, et kas ta ikka seal laburib ja kas protsess toimub. Nii et niisama kusagile aianukka panna, siis ta ei toimi. Seda on väga paljud algul, kes on suureks entusiastid, et hakkavad kompostima, siis näevad, et ega see lihtne tegelikult ei ole. Ta vajab ikkagi peremehe kätt. Ja miks meil linnana oli see biojäätmed siis fookuses ka viimastel aastatel kindlasti olete näinud need kampaaniaid, et oleme jaganud siis linnastele 64 000 sellist biojäätmete liigiti kogumise kasti, kööki. Kas kellegi on kodus selline? Ole kui palju käsi, nii tore. Kellel veel ei ole ja kes vajab seda veel kööki, siis meil on veel alles. Meil natukene on pandud sinna kaasa vajatud, kui endiselt külgelt pärast võtta, aga kes ilma jääb, et me saame pärast võib-olla meidel rääkida, et saame kuskile neid teile jätta või tuua või järgmiseks korras, kui teil sinna kokku saamine, et siis saame teile veel neid juurde siia tuua. Et lõpusirgel oleme enam pole palju neid alles, kui me arvestame, et neid oli 64 000, siis nüüd on paar sada veel alles. Et väga palju, väga suur ala linnastest on kaetud selle biojäätmete kogumis nii-öelda kastikesega. Samuti õue jagasime 1-9 korteriga elamutele. Miks just nendele? Just see tõttu, et nagu ma enne ütlesin, et biojäätmed olid tegelikult kohustuslikud juba väga ammu, aga alates 10 korteriga elamutel. Ehk siis alates 10 korteriga elamutel pidi juba mahuti olemas. Et me panime fookuse nendele, kellel veel ei olnud ja aitasime siis neid jagasime neid tasutel mahuteid. Ja sinna juurde loomulikult läks ka siis liigiti kogumise juhend, et kuidas koguda, miks koguda, mis sellest saab, et ei ole nii, et ma panen lihtsalt kõrvale ja teada, mis sellest saab, et kõik info oli siin ilusasti elanikele olemas ja kaasas oli ka komposteeruv kotirull, aga need oli otsa saanud, et meid enam jagada ei ole, aga jällegi nagu ma ütlesin, et ei pea kinni jääma sellesse spets koti või on teisi variante, kuidas on võimalik neid koguda. Siin on paar pilti, kuidas siis see suur komplekteerimine meil käis, et kui meil oli 5000 mahutit ja hunnik kompostreid, et need kõik oli vaja komplekteerida. Need kõik oli vaja sildid juurde panna, segamispulgad, kõik need sideained, ehk siis selline sidusaine siis oli kaasas. Et need kõik oli vaja meil siis komplekteerida, nii et tegime seda siis koostöös meie osakonnaga, lisaks oli meil seal linnaosad, eelkõige siis Nõmme, kui me pääsuga segasime. Linnaosa siis abis meil jäätmekeskuse enda tööte, nii et selline suur vihmas tuules iga ilmaga selline mahutite komplekteerimine ja jagamine käis. Ja nende mahutitega on ka nii, et kes veel elab 1-9 korteriga elamus ja ei ole õues biojäätmete kogumise mahutid, siis 80 liitrised on meil õueamad on otsas, aga 140-sed veel natukene on alles ja neid on võimalik siis tasuta taotleda. Nii, nüüd liigume edasi biojäätmetes siis paberi ja kartongi juurde, mis jällegi on meil kodude juures olemas, alates 5 korteriga elamutas. Et kui sul on 5 korterit ja rohkem majas, siis peab olema sul mahuti ja mille tühjendamine ja äravedu on tasuta. Need, kes elavad 1-4, nendel on kohustus ka paperirändi koguda, aga nemad saavad siis valida, kas nad siis annavad teatud hetkedel, annavad jäätmevedajale teada, et mul on nüüd mitu kasti paperit, et tahan üle anda kasuta või siis viivad ise jäätme jaama. Et nüüd, mida aeg edasi, siis varsti kindlasti läheb see
Need nõuded lähevad rangemaks kindlasti, et ei ole ainult nii, et saab valida, et viies korterist alates tuleb eraldi panna, vaid et hakkavad järjest kõik peavad hakkama panema, aga antud hetkel jah. Sinna siis kõik ajalehe, ajakirjad, reklaamlehe, mis postkasti tulevad. Samuti karton, juupaber, et kõik kileaktad ümbrikud, et kui seal on kile, siis see kile tuleb ära võtta. Selle paketis, sellest ma varsti räägin. Et paber on selline hea materjal, et kõik inimesed tunnevad ära, mis on paber. Oskava seda ilusti liiviti panna ja paperist saab siis kuupaberit. Nii, nüüd on need tegelikult suuri jäätmed, mis ma enne mainisin ja mis samamoodi on korraldatud jäätmeveoga liidetud, mida loomulikult igapäevaselt meil jäätmeauto ära ei vii, aga kui meil näiteks jääb alles mingi suurem jääme, mida siis kindlasti segaväejäätmete mahutusse mitte toppida. On need mööbliesemed, need näiteks diivanid, vanad, vaibad, kardinapuud, põrandakatel mingid muud, madratsid, suuremad lillekotid, mis on vätki läinud näiteks, nagid, peeglid, spordivahendid, need kõik kuuluvad siis suuri jäätmete alla. Ja kui need tekib, ütleme suuremad ühistud on pannud juba kindla päeva lepivadki kokku, et kas kvartalis või iga kuu on kindel päev, kus elanikud teavad, et panevad siis sinna jäätmemahutite juurde, koguvad kõik oma suured jäätmed sinna ja siis jäätmevedaja viib need siis minema vastavalt sellele hinnakirjale, mis teie piirkonnas on. Et kes kuna seda teenust kasutab, aga vajab seda teenust, siis seda on võimalik oma ühistuga kokku leppida ja saab ilusasti ära viia. Aga mida ma soovitan kasutada, siis praegu just selle nädala kuni pühapäevani on võimalik kõiki suuri jäätmeid jäätmejaama kasuta ära viia. Et muidu jäätmejaamas tuleb suuri jäätmete eest kasuta vastavalt hinnakirjale, siis praegu sel nädalal on see kampaania ja need kampaaniad meil on korral kvartalis. Ja see on väga populaarne, et kui me näeme kohe, nii kui see suuri jätmete nädal tuleb jäätmejaamas, siis on kohe autode järjekord on väga pikk, nii et elanikud selles mõttes on tublid, nad koguvad need suuri jätmed oma kuskile keldri või kuskile katusalla kokku ja kui see nädal tuleb, siis viivad korraga tasuta ära. Nii et selline hea võimalus siis, et selle nädal jooksul, kes veel tahab viia ühistu või ühendust võtta, et siis jäätmejaamas ei tasuta viia. Mis ei kuulu suuri jätmete juurka on näiteks ehituse remondi jätmed. Näiteks tualetipotid või kraanikausid, et kui te näite remonti kahel plaanil vahetate, tehakse teil näiteks vanitoas remonti, siis see kõik on ikkagi ehitusjääge, mis tuleb jäätmejaama viia. Et seda ei lähe suuri jäätmete alle ja kindlasti viite siis segaume jäätmete mahutisse neid jäätmeid panna. Ja loomulikult kõik ohtlikud jäätmed, värvipurgid ja nii edasi, et ei kohe ole suuri jäätmele. Nii, nüüd ma liigun hoopis pakendi jäätmete juurde, mis ei ole meil korraldunud jäätmeveoga hõlmatud, sest et seaduse järgi pakendi jäätmeid koguvad meil pakendiorganisatsioonid, keda meil on kolm. Meil on tootja vastutusorganisatsioon, ehk siis TVO lühendalt, siis meil on Eesti Pakendiringlus, EPR, ja Eesti taaskasutusorganisatsioon, ehk ETO. Need on nüüd need sellised avalikud pakendipunktid, mida te olete näinud linnapildis. Ja miks siis, no see on niimoodi seaduse järgi pandud, et pakendite kogu, mis siis korraldavad just tootjad ja nii esindavad siis tootja vastutusorganisatsioonid. Ja kui meie midagi poest ostame mingi toote, on see siis sampoon või juust või leib, siis selle ümber on pakend. Ja kui me ostame selle toote, siis me oleme juba maksnud selle tootega koos selle pakendi ära või hinna. Ja see tõttu on pakendite kogu meile tasuta. Et see tõttu on need avalikud pakendipunktid, kuhu on võimalik tasuta pakendijäätmeid panna. Osa need pakendorganisatsioonid pakuvad ka kodude juurest vedu, et võib-olla eramajades olete näinud kollase koti teenus, jällegi saab tasuta ära anda. Ja ühistute juures samamoodi, kellel ei ole, siis on võimalik tellida läbi pakendorganisatsiooni, on ära vedu tasuta, sest nemad peavad tasuta ära viima, sest see on neil seadusega kohustus. Nii et mina oma 8 korteriga elamul olen samamoodi võtnud siis pakendimahuti, nad pakuvad küll kõrvuti klaaspakend ja siis plasti metallpakend. Ja mõlem ära vedu on siis tasuta. No küll pead maksma selle pakendi mahuti rendi eest, aga kokkuvõttes on mul jäätmeveo hind läinud nii alla, sest segaolve jäätmete mahutisse ei jää meie ühistusele mitte midagi. Kui enne oli meil segaolve jäätmete vedu võib-olla korra nädalas, siis nüüd vaevalt korra kuus on ja sinna ei teki väga midagi. Sest kui meil on olemas õues pakendimahutid, klaaspakendimahutid, bio, paperi, kõik lähevad sinna, nii et segaolvesse meil on väga vähe jäätmeid. Ja sellega on läinud meil jäätmeveo hind alla. Sest nagu ma ütlesin, biojäätmed on vähemalt pool segaolvejäätmete hinnast. Paber on tasuta, pakend on tasuta, klaaspakend on tasuta ja ma maksan ainult segaolvejäätmete eest. Ja selle kogus on mul väga väike. Avalikud pakendipunkti on meil umbes 400
need jäävad umbes elanikust 500 liitri kaugusel umbes, mis tõesti on juba jääda päris kaugele ja võib-olla ju neid hetki, kui te lähete sinna viima, siis on see juba täis, on juba ajal juba üle, eks ole ja nii edasi. Et see on nüüd ka see riigi poolt tulev reform, et siis kõik mahutid ja liigiti kogumine tuleb tuua inimesele lähemale ja mingil hetkel nad siis hakkavad olema meid kõigil kodude juures. Kuidas täpselt, see on iga omavalitsuse enda otsustada, et kuidas täpselt peab olema, selle ees seisab ka kindlasti Tallinn, et meil eksid ei oska praegu öelda, et kas, kuidas see kõigil hakkab olema, aga fakt on see, et me muidu ei saa neid materjale riiklusse suunata, mida lähemal inimesele toome selle mahuti, mida rohkem meil kodude juures neid mahutid on, seda paremat ja kvaliteetselt materjaliselt saab. Et kui me võrdleme seda sisu, rääkides pakendirevolutsioonidega, et mis on seal avalikus pakendimahutis ja mis on kodude juures, kellel on kollane kott või kellel on pakendimahuti ühistu kõrval, siis see sisu on ikka täiesti AO. Et kui on kodude juures, siis on väga puhas ja korralik pakend. Kui on avalikus ruumis, siis sinna võib visata mida iganes. Et läheb mööda keegi, tuleb suulikast oma segaolu jääkete kottiga ja viskab sinna sisse. Et siin võib olla igasuguseid juhtumeid, et mina kogun kodanikul väga ilusalt puhasti, nii puhtalt, aga siis tuleb keegi, kes viskab sinna täiesti sinna mitte kuulutagi. Et see tõttu, mida rohkem tal kodude juures on, seda ütleme, naabri pilk on peal ja siis seda puhtam see sisusel on. Ja see tõttu muideks võib meil mõnikord olla ka vale aru saan, et üks jäätme või auto tuleb ja võtab mitu liiki ühte autosse. Siin on kaks põhjust. Üks on see, et võib olla kahe kambriga auto, et ühte jäätmehoodisse lähebki, näiteks biojääde ja segaolme kokku, sest seal vahel tegelikult on selline kahe kamber. Teine variant on see, et kui tõesti oleme ilusasti paveri mahutisse maanud ainult paverit ja siis üks naabrit tuleb viskab sinna hunniku kartulikoori, siis see sisu on kõik rikutud. Kõik meie eelnevalt töö on rikutud ja seda saab käsitleda ainult segaolme jäätmele. Ja mida siis selle kodanik peab tegema või mida peab siis ühistu tegema, kui jäätmemedali näeb, et seal mahutis ei ole need jäätmed, mis peavad sinna minema, siis ta annabki hoiatuse ühistule, et sellest mahutis olid valed jäätmed, teil on nüüd võimalus, kas te ise sorgate selle ümber, tõstate, et kuhu pead käima, või telite eraldi lisaveo, mis on siis segaolme jäätmevedu ja mille siis on lisahind 150%, mis tuleb siis maksma. Mitte lihtsalt 100% nagu tavaliselt, aga veel lisahind sellest, et see on lisavedu. Nii et see tõttu, mida rohkem me liigiti kogume, seda väiksemaks tegelikult meil arve läheb. Ja see, et meil köögis ei ole ruumi panna neid pikki eraldi, siis tegelikult ega jäätme kogus on ju sama. Me lihtsalt peame ta panema teise kohta. Et võib-olla siis selle asemel, et üks suur kast on, peaks olema mitu väikest kas kilekoti või väiksemalt kasti, siis tegelikult need jäätme, mis sa tekitate, see hulk on sama, mis tuleb panna õigesse kohta nad. Ja mis see pakend jääd üldse on? Et pakend on selline asi, mis on millegi ümber, kus on midagi sees olnud. Et see on lihtne meelde jätta, et mõtlete pakend, midagi on sisse pakendatud. Aha, aga see võib olla erinevast materjalist. Ta võib olla näiteks plastist või klaasist või metallist, aga meil on lihtsalt lihtne meelde jätta, pakend oli ta ümber juustu või ümber leiva või ümber šampooni või ketchupi, et see kõik on kui pakend. Ja pakendid, sinna kuuluvad siis igasugused, komipaber, või öeldakse kui komipaber, aga ta ei ole tegelikult paperist ja kas ta üldse käib, on ta pakend või ei ole. Et see ei kaisti palju meeldest läbi käinud, siis tegelikult seaduse järgi on ta pakend, ta oli kommi ümber, eks ole. See, kas sellest enam pärast midagi tehasest teha saab, sellel on juba järgmine küsimus, sellepärast, et kõiki pakendid tõesti ei ole võimalik riiklusse praegu võtta. Me kogume need pakendid kõik, mitte meie kogu, vaid ettevõtte kogu need kokku ja viib enda liilile, kus siis töötajad praegu paraku käsitsi, võtavad välja vastava materjali, et üks kogub seal seda kõva plasti, üks kogub võib-olla kinesid, teine kogub seal klaasi, et iga inimene võtab seal kindlalt materjali välja ja see materjal läheb siis juba riiklusse, püüakse enamasti Eestisse välja, Eestist välja mõnesse teha sisse, kus seda saab riiklusse võtta. Ja väga palju muidugi jääb seal alles sellist pakendit, mida praegu ei ole võimalik riiklusse võtta, aga meie ei pea sellele mõtlema, et kas kõiki materjali saab riiklusse võtta, sellepärast, et kui praegu seda tehas pole, siis pole ju välistatud, et homme kõik ehitab selle või tuleb uus põlgkond peale ja üle homme on see tehas olemas. Et lihtsam on meil kommunikeerida ja teile meelde jätta, et pakendimahutis on kõik asjad, mis on pakendist, mis on millegi ümber olnud ja punkt. Et kui praegu ei saa kõike riiklusse võtta, pole hullu, homme saab, kui ei saa, 5 aasta pärast, saab 10 aasta pärast. Aga hakata inimesele kommunikeerima ja päte praegu, kui on veel pange, ja 5 aasta pärast öelda nüüd pange, siis tekitab segadus. Et jätame meelde, kõik pakendid võib praegu panna pakendimahutisse
ja kui, kui puhas see kangelipea võiks olema. Et ta peaks olema nüüd nii puhas, et ta ei määriks ära kõrval olevat pakendit. Ja muud siin polegi. Näiteks enamasti pakendid meil on ju ilusti puhtad. Iga asja ümber meil midagi on, on ta makaroni ümber, piima ümber, siin on piparkoogid, konservikarbid ja nii edasi. Et tegelikult, kui me saad see, siis selle toidu ära sööme, siis ta on ikkagi küllalt puhas juba. Jogurti puhul näiteks ma söön ta piisavalt puhtaks, ei pea loputama. Et kui seal sees on veel rohkem jääd, siis võib loputada. Ja jällegi see loputamise teema on ka see, et kindlasti me ei pea kasutama nõudepesu vahenditega nuustikud selle jaoks, vaid vaid piisab sellest, kui ma vaikselt loputan ja ma ei kasuta seda tavaliselt puhast vett selle jaoks. Minul on näiteks topsikud, mis vajavad nagu loputamist, on ta siis mingi jogurtitoks või keefiri pakk või midagi sellist. Siis ma kasutan tihti seda vett, mida ma kas on loputan seal köögis, ma ei tea, kas ma koorin kartuleid või loputan käsi või loputan mõned nõud, lusikad, kahvid. Sama vesi, millega ma loputan, mul on kraanikausus, et topsid see vesi läheb sinna sisse. Mitte mingit lisavett ma ei pea selleks panema. Isegi kui ma panen lisavee, siis see üks lonks panna sinna keefiripoole sisse ja ära loputada. Ma räägin tetrapakis näiteks. See on nii väike veepulk, et kindlasti mitte küürida, mitte muustikuga vesta ja nii edasi. Ja kui ta on väga määrdunud, näiteks millised pakendid mina ei pane pakendi mahutisse, ütleme, kui ta on näiteks on seal lõhe sees olnud, või on heeringas sees olnud, siis minu jaoks on ikkagi päris määrdunud. Ja vot selle pakendi ma panen see kaume jäätmetesse. Aga neid pakendid ei ole palju. Teie käisi läbi küsimus, et kellel on koerad, kassid, konservi, karbid. Et selle konservi saab minu mõnes küllaltki hästi sealt seest kätte. Või jääb sinna sisse palju, mul endal ei ole loomi, et ma ei oska öelda, aga kui ma ikka saan selle konservi sealt kätte, siis see konservi karb kõlbab väga hästi pakendimahutusse, mitte mingi probleemi pole. Mida on juba raske tühjaks saada, ütleme, selline, on see näiteks merevaik või siis pasteet, et ma jääb hästi sinna pakendi külge. Siis ma tõmban ta puhtas, kui ma saan, et kasutan siis kaske lõiba või saia, et ma saaksin selle pakendi puhtas, kui ma saan. Ja kui siin ikka jääb midagi sisse, määrdub, pange siis see kaalmasse. Ei tasu selles mõttes üle mõelda. Ja kui sa ei tea, kuhu midagi panna, siis panen ka see kaalmasse. Aga üldiselt pakendeid meid hästi palju, iga asja on meil pakendatud eraldi, seda kilet ja plasti on meil tohutu hulgal. Nii et jällegi, kes veel kogu kodus liigiti jäätmeid, siis proovige, et tegelikult me peaksimegi vahetama selle segavalmi jäätmete kasti pakendi vastu ära. Ja sest suur hulk on pakendus. Bio ja pakend, ega segavalmesse ei jää. Mõni määrdunud üksik pakend, on see mingi hügieeni, noortel on hügieenisidemed jäävad sinna või tule alles laste lähmed ja võib-olla veel mõni, ma ei tea, nuustik või svamm on mõnikord jääb alles, aga üldiselt mulle jääb siin segal või jääb siin midagi. Sest et kõik on pakend, kio, paper, need on puhtalt kõik. Et selle segal või jääbete ohut võib julgelt kodust üldse kraanikosalt ära, et siin ei jääb. Proovige, kes pole veel teinud, võib katsetada. Siis meil tegelikult on veel üks pakendorganisatsioon, mis meile tundub nii elementaarne ja lihtne, siis see on meil nii kaua olnud. Pandi pakend. Et me kõik teame väga hästi, kuhu need taara, eks ole, tuleb viia. See motiveerib inimesi, kuna see 10% tagastus. Et, ja miks on ainult, sinna lähevad siis karastusjoomid ja lahja alkohol, et vastavalt nii nagu seadusesse on kirjutatud, et on vabatahtlikult võimalik ka kange alkoholi müüjad võivad ka panna sellele pandimärgi peale, aga antud hetkel seda kasutavad väga vähesed. Nii et vaatame, kuidas see aeg edasi, et võib-olla kunagi tulevikus on seal ikkagi ütlenud, et need kangevad alkoholid ka. Miks ei ole see ütleme supipurhid ja kõik muud, see kõik on praegu ja piima mingid asjad, mis on klaasist võib-olla, sest see on hügieeni pärast praegu. Et see tekitab liiga palju probleeme masines ja pärast seal kogumises. Nii et keskendunud praegu on nendele toodetele. Aga see ei ole üldse elementaarne, et kui me oleme Euroopas ringi, siis väga palju riike Euroopas neil ei ole sellist süsteemi. Eks väga puhas korralik materjal, mis saaks. Meil on plastpudelid, metallpurgid, klaaspudelid, mida on nii hästi võimalik ringlusse võtta. Klaas on lõputult ümber töödeldav materjal. Et nii lihtne tundub, mida teha, et meil on elementaarne, eks ju, nii palju suur riike, kus seda ei ole. Aga õnneks Euroopa Liidus tuli see nõue, et teatud aastaks peavad nad kõik selle süsteemi endale sisse viima. Ja siis nad käivad nendes riikides õppimas, kellel see on juba tehtud. Ka meie käisime kunagi teiste riikides loomulikult õppimas. Nii, ja siis, kui me nüüd kogume need igased liigid, nagu me rääksime, biojäätmed ja puhtapaberi ja need pakendid, siis meil jäävad ka alles need segaolmejäätmed, mida tegelikult ei ole üldse palju. Et ongi need väga-väga määrdunud pakendid. Või mingisugused, mis meil seal veel on,
Pitsakart käis läbi, jah? Et kas ma võin pitsakarpi panna selle paperile kohutisse? Mis te arvate, võib panna? No vaat, sellega ongi selline lugu, et kui kus ta nüüd on, eks ju? Et, no, et kui minu harva, kui ma pitsat olen tellinud, mõnikord on nii, et kas on nii, et pitsakarpi sees on veel eraldi selline nagu põhjakile või mingisugune selline... Ja just, siis ma olen võtnud selle lisakile, vaat see võib olla rasvane, selle peal see ka olnud, aga karbi, isegi kui sul on mõned rasvaplekid peal, no siis ta ei riku kuidagi seda paperimahuti sisu ära. Ta ju ei nõrgisi sellest rasvast, eks ju, et mina ei näe probleemi panna mõne rasvaplekiga pitsakarp paperimahutisse. Ja paveriga ka, eks ole, seal on ju, noh, me paneme ju ikkagi ajakirju, kus on, ütleme, klambrid küljes mõnikord on ju, ja võib-olla on kalendritel spiraalid, et noh, nii palju kui võimalik tasub neid ära võtta, aga muidu paperi teha sise ka loomulikult kõik võõrisid võtab välja, need plastid saab seal kätte, seda paper leotatakse ära massiks ja kõik võõrised saab seda lõpuks kätte. Aga loomulikult, mida puhtamana me paneme, liigiti seda paremat uut materjali sealt saab. Ka pakenditega ma ütlen veel juurde. Probleem on ju selles, et me läheme poodi ja me ostame jogurti ja see, millest see jogurti toks koosneb. Tavaliselt on seal ainult jogurti toks plast, peal on sugune foolium veel on ja ümber on veel paper ja siis tegelikult koosneb väga paljust erinevast materjalist. Ja see on probleem, et tootjad peaksid hakkama tootma monomaterjalist topsi ja kõike muid, et seda oleks võimalik ringlusse võtta. Et antud hetkel ma mida ma selle jogurti topsiga teen, no ma võtan selle pealt selle kaanele ja selle teen puhtaks, liksin puhtaks, mis iganes, selle pakendisse, ümbert võtan paperi ära, selle panen paperi mahutisse, jogurtis on tühjaks ja siis selle jogurtoksi panen ka pakendisse. Mida rohkem me ise võtame lahti pakendi, seda suurem tõenäosus on, et see läheb ringlusse. Seda pärast, et see liini peal pärast, see liin liigub küllalt kiiresti, seal need töötajad ei jõua enam mitte midagi lahti võtta, nemad koguvad seal kindlalt puhast materjali. Ja mida rohkem meie eeltööna ära teeme, seda parem. Näiteks, toon siin veel ühe näite, näiteks hakliha karp, selline must karp oli tugev ja materjal, seal peal on õukene kilele. See on selline kogub, ütleme, seda rasva või siis mingit, kui toores liha, siis seda verd ja vedelikku. Selle saad seest võtame ära selle nõrgundud põhja, selle viskan see kaalmesse ja kile tõmban pealt lahti ja panen koos selle karpi karp ja kile mõlema pakendisse. Aga ma tõmban ta lahti seda teisest materjalist ja ma tean, et siis on pärast liini peal lihtsam seda ringlusse suunata. Et mida jah, aga probleem on, ma olen nõus, peaks olema fookus sellel, et toodetakse monomaterjalidest asju, et oleks ringlusse võimalik suunata. Riik on teinud juhiseid tootjatele, aga kuna see ei ole kuskil seaduses nagu sees, siis väga kallis on ju tööstusliinid hakata seda ümber tegema, kui ei tule kohustus, siis tegema nad ju ei liiguta enne. Ja see vajab suur investeering, kui me saame aru, et ega see ei käi üleöö. Aga tuleviku suund on kindlasti sinna, sellepärast, et me lihtsalt ei ole võimalik. Need materjalid ükskord saab meil otsa ja peame olema fookus sellesse, et materjali hoida võimalikult kaua ringluses. Nii, ja nagu ma ütlesin, mis siia lähevad, siis jah, pitsakarvi jäi kinni, aga ütleme, katkised mingisugused jalanud on katki läinud väga üksikud sokid, katkised sukkapüksid, no need võib see kaalmesse lisata. Laste mänguasjad ka, kui lähevad katki, siis isegi kui nad on plastist, tegu ei ole pakendiga. Mis oli pakend? Pakend oli midagi ümber, kus oli midagi sees. See ei tähenda, et iga plastist asi on pakend. Hambari või mingi ja just mänguasi, mingi muu plastist asi. See ei ole pakend, isegi kui ta on plastist. Sama on siis ka klaasiga, mis käis juba see küsimus läbi, et klaaspakendi mahutisse võib panna siis kõik need purgid ja pudelid, kus ei ole kandi märki peal, on ju need supipurgid või mingid muud, mis jäävad alles, siis seda klaasi saab ilusti ringlusse suunata, aga sinna ei või panna näiteks katki läinud nõusid ja aknaklaasi, sest see on hoopis teine materjal. See võib olla meie silma, aga me ei saa arugi, et see on teissugune. Nii et kui meil kodus läheb tõesti mõni taldrik või tass läheb katki, siis see tuleb visata see ka olnudse. Ja aknaklaasi loomulikult, kui seda hästi palju meil tekib, on kasvuvane vahetus või mingi muu aknaklaasi vahetus, siis seda jääb ja et klaaspakendi mahutisse, mis on avalikus ruumis, see on mõeldud pakendite jaoks või jällegi pakendurinde kümber. Et igasugune sama materjali tähendab, et see läheb sinna sisse või sobib sinna sisse. Ja jällegi see kaalmest, mis on veel mõned üksikud näited veel. Kassi liim loomade välja ei tee pakendatud pühmed. Pühmed on siis see, mis tänavalt kokku püütakse. Nüüd ilusti, kui kevad tuleb, siis tõmmatakse kõik see talvel tekkinud sodiselt tänavatel kokku. Et see tuleb eraldi ära pakendada. Et lahtiselt ei tohi panna ei kassi liiva ega siukseid pühmeid ega tuhka. See kaalme jääb sisse sellepärast, et väga palju õnnetusi on, kus
jääpvedaja tühjendab seda mahutides ja kõik see tuhk kõik lendab jääpvedajal lihtsalt silma. Et ei pane lahtes, et me paneme ta mingisse koti sisse ja selle peale. Ja kassiliiva ei või panna ja loomade välja jäidab ka biojärgmetesse. Seal on väga palju halbu haiguse tekitajad. Igatahes selle kohtu on segava jäänud, kellel on kodus koerad kassid, see pakendab ära selle väljaviitid ja kõik muu, ja läheb segava jäänudesse. Nii, see enamasti läbi siin käidud. Nimekin tundub hästi pikk, eks ju, hästi palju asju, mis see panema, aga tegelikult palju veel meil tekib. Tekib väga harva, et kõik asju, mis on toodud, need on väga üksikud asjad, mis võib olla ainult kuus paar korda tekib olenevalt asjast. Nii et, jah. Ja üldse, kui me vaatame jälle seda jäätme hierarhiat, siis kuidas me ise saame igapäevaselt neid jäätmeid nii-öelda vähendada seda, et meil tekiks nii palju jäätmeid. Sest et alles hiljuti eelmisel nädalal ülevõtumatele tegelikult 8. märts naistele väga ilus tore rõõmus päev, aga maakera vaates oli väga kurb päev. Selline päev nagu maa üle tarbimise päev. Eestis oli see 8. märts. See tähendab seda, et eestlased olid tarbinud selleks kuupäevaks, ehk siis 8. märtsiks, kõik selleks aastaks mõeldud loodusvaradele. Mitu planeet eestlased vajaksid, et sellise tarbimise juures saaksime üldse võiksime siin maakera elada. Umbes neli, eks ole. Ehk siis, kuidas see protsess või kuidas arvutus käib, et see on, keda huvitab saab internetist vaadata, kas me vajaks kogu meie see põlevkivi tarbimine ka juurde ja see on see, mis tõstab meid päris kõrgele. Aga me tarbime väga palju, meil on see, et meil mõningad aastat tagasi oli väga vähe asju saada, siis mingi hetk on meil poed lookas, valik on väga suur ja üle tarbimine on hästi suur. Meil kõigil on kodus asju, mida tegelikult ei vaja, meil on riideid, nii et me saaksime vähemalt 10 inimest ära riietada, meil tegelikult on väga palju asju kodus. Et see üle vaadata, kas meil neid seda kõike nii palju vaja on, kas me peame kord juurde ostma. Kindlasti eelistada teise ringi asju. Teise ringi poode on nad siis uuskauduskeskused või humanud või nii edasi. Et ma arvan, et minu pere ja minu lapsed ei tea, et mujalt üldse riideid saab ainult sealt, sellepärast, et kui ma tarbin, siis vähim on see, mis ma teha saan, on ju mitte uusi kogu aeg juurde osta. Ka mänguasjade puhul, mida meie enam ei vaja, lähevad teisele riigile. Et see on vähim, mida ma teha saan. Mis meil veel on? Meil on võimalik ka ise enda pakendiga käia teatud kohtades. Poekotid, enamusel kindlasti on teil juba riideskotid olemas või mingid muud kotid, võtate kaasa, ei osta igakord poest uud kotti. Puu- ja juurviljad, kellel ei ole, on sellised õuksed võrgud. Ma olen näinud väga ilusti nõmmeldat, on need vanadest kardinatest või ükskõik millest, et see on hästi kerge, kaalu juurde ei anna ja saab korduvalt kogu aeg kasutada puu- ja juurviljade jaoks. Jah, oma pakendiga osta ka toitu lahtiselt kõige parem loomulikult, kui me teeme selle toidu ise. Ja no, kes käivad veel tööl, siis oleme öelnud ka, et ei pea olema see prügikastide kõikidel igas kontoris kohe laua all. Et parem tekitada üks konkreetne nurk kuskile koridori peale või on see kööginurk või kuskil mujal, kus on kõik liigid olemas. Et kui ma tahan jätnud ära, siis ma pean need paar sammu ka tegema, iga liikumine on kõigile tervislik. Siis tuleb lihtsalt viia see sinna, kus meil need liigiti kogumise kastid on. Et see on see rohelise kontori teema ka, et me kogume need prügikastid kõikide laudadalt ära, tekitame ühe kindla koha, kus on võimalik ilusasti materjalringusse suunata. Ja kõik see, nagu me näeme, see paperi hulk on tegelikult väga vähenenud kontorites, ka kodudes. Paperajalehti enam ei tellita, need kogused on läinud ikkagi väga väikseks, mis see paper, mida paperit turule pannakse. Et on läinud selle digi peale kõik, aga selle tuleb meelde jätta, et ka digiprügi on prügi. Et kui me teeme palju pilte, videosid, need jäävad kuskile arvutisse või jäävad meie telefoni või kõik see, see tegelikult on ka väga loodusele koorma, et ei tasu neid kõiki igas hetkes teha 100 pilti, et võib-olla jätame sealt ühe. Et digiprügi on ka prügi ja seda ei tohi siis ära unustada. Et kui me silmaga ei näe seda, see ei tähenda, et seda ei ole olemas. Ma natuke räägin veel jäätmejaamadest ka, et Tallinnas on 4 jäätmejaama. Paljassaares, Pääskülas, need on siis Pärnamäel ja Rahumäel. Ja need siis opereerib Tallinna jäätmekeskus. Ja jäätmejaama siis saab need jäätmeid viia, mis meil kodude juures ei koguta kokku. On nad siis ehituslammutusjäätmed, remondijäätmed, on nad mingid ohtlikud jäätmed, ka pakendjäätmed saab sinna viia. Ja varsti siis on meil juba 1. aprill ja siis suve periood, et hakkab päris pikalt meil lahti olema, et 12. kella 8.
ja laupäev on 10-6. Riigipühadel on suletud, mis me alati näeme, nüüd kui tuleb see kevad koristuse aeg ja kevadel kõik palju koristavad kraavad keldreid, siis esimene mai. Ja kõik need pühad, mis inimesed mõtlevad, et nüüd ma koristan, siis nad sõidavad kvaliselt kõik sinna jäätmejaama, aga jäätmejaama on ka püha. Et see kinni sellel päeval, et tuleb siis jälgida, millal ta lahti on, et ei teeks lisa sõite. Lisaks on meil sellised tegelased nagu ohtlik jäätmete kogumispunktid. Kas keegi on näinud sellist asja? Kuulnud. Just, et need on sellised mobiilsed punktid. Vanalinna lähedal on sellised puiduga üle löödud, et nad sobiksid miljööväärtuslikku nii-öelda alasse. Ja sinna võimalik siis laupäeva pühata 10-3 viia oma ohtlike jäätmeid. On see väike elektroonika või on need mingid ravimid, patareid, et kõike seda on võimalik siis tasuta sinna ära viia. Ja üleüldse, kui te tead patareid alles, siis patareid te teate, et igas poes, kus müüakse patareisi, seal peab olema kogumiskast, et viige need patareid sinna kogumiskasti siis. Ja vanade ravimitega, kus neid tuleb viia? No väga hästi teeme teate. Ehk apteeki tuleb viia. Apteekil on kohustus võtta ravimit tagasi. Ja võivad öelda, mis tahesse peavad võtma, siis tuleb teha märgukiri või anda kohe märku kellegile. Et nende kohustus on seaduse järgi, aga see on ravim olema, eks ole mitte toidu lisand. Just, et kui ta on ravim, mis müüakse, mis on ravimiregistris, siis tegu on ravimiga ja nendel on seaduse järgi kohustus tagasi võtta. Et ütlevad, mis nad ütlevad, teeme kõvalt häält ja võtke mulle teada. Aga jah, et kui siis viige sinna tasuta punkti, aga on veel olemas nii, sellised ringid on ka olemas, need kindlasti olete ka näinud. Igal kevadel, igal sügisel tulevad teile kodudele suht lähedale. Nüüd varsti ongi mai keskel. Et vaadake, millal siis teie piirkonnas on. See info tuleb teil linnaosa lehtedes nii interneti kui paberikujul, et seal saate kätte, et millal siis teie piirkonnas on ohtlike jäätmete kogumisringid. Ja nüüd viimased aastad on meil olnud kõrvuti kaks autot. Üks on siis ohtlike jäätmete jaoks, ja teine on kasutuskõlblike esemete jaoks. Need on need, mis teil kodus on alles jäänud, et riided, jalanood, raamatud, mis iganes asjad, mis on korralikud ja mida saab teisele ringile saata. Siis see on võimalik nüüd korral ära viia sinna. Aga muidugi jooksvalt, kui teil tekib korralike esemeid, siis meil on ruuskõlduskeskused, aga nüüd ka jäätme ja ma saan anda korralike asju just siis paljassäärde ja pääskülla. Et kui sinna minna ära viima oma mis iganes jäätmete on tekinud, siis saab ka korralik asju ära viia. Seal on korduskaldusruum, kuhu on võimalik siis need viisakad raamatud ja mööblid ja rattad ja kõik muud asjad panna. Ja see, kes soovib, kes sinna läheb, võib tasuliselt võtta. Et selline asjade ringus on sinna tekitatud, siis paraku, mis ühe jaoks on prügi, teise jaoks ei pruugi üldse prügi olla. Ja et seetõttu me näeme jäätmejaama, seda tekib väga palju korralik asju. Ja siis me oleme tekitanud sellise korralik asjade ringi sinna ja väga populaarne siis elanike seas. Ja veel on meil sellised tegelased linna peal nagu ID-konteinerid, kuhu on võimalik siis oma korralike siis asju viia, mitte siis ütleme, neid tekstiile, mis on hallitanud või on juba auklikud ja koledad, vaid korralikud riided jalanud. Mänguasjad on võimalik siis linnaruumis on neid kogumiskaste või konteinerid erinevaid, nad võivad olla kollased, punased, hallid. See oleneb siis, kellega linnal koostöö on, meil on erinevad koostööpartnerid, nendel vastavad sellel on erinevad värvilised mahutid. Ja probleem, ja no tekstiilijäätmetega on suur probleem, mitte ainult Eestis, vaid üle maailma. Et riided ju koosnevad teadagi väga paljudest materjalidest, et ei ole 100% puu või 100% vilja ja nii edasi. Ja need on väga raske liigusse suunata. Ehk siis see kohustus tuleb meil Euroopa Liidu poolt, 2025 peame tekstiilijäätmeid hakkama liigiti koguma. Ja isegi kui me need kogume eraldi, meil ei ole nende mitte midagi teha. Ja see ei ole Eesti probleem, see on kogu. See on laiem probleem ja meil lähiriikides oleme käinud vaatamas, millised tehased on, millised on Soomes, millised on mujal. Et ikkagi keskenduvad rohkem naturaalsete materjalide ringluse, on see siis viskoos või vill või puuvill. Et aga me teame, et meil on tegelikult väga palju sünteetikat, me kasutame väga palju riietse, väga palju plasti. Et väga raske on ringlusse suunata. Et on probleem, loodan, et tulevad tehased, kindlasti peavad tulema. Võib-olla lähevad riided ka tootja vastutuse alla nagu pakendid, ehk siis need, kes panevad riided turule, peavad tagama selle kogumise ja ilmuse suunamise, mis on mõistlik, sest vastasel juhul ju ainult muidu toodavad ja neil on mingit vastutust. Ehk siis selle ees seisab kogu Euroopa, kogu maailm, mitte ainult Eesti probleem see ei ole.
Ja kas pilti teha see kasukeid Eestisse teha? Meil on tegelikult väga väike riik, meil ei teki seda materjale juba nii palju, et me teeme kõikidele plastidele omalt teha seda klaasile ja metallile ja riietele. Et siin tuleb koopereeruda teiste riikidega, et üks asi ühte ja teine asi teise, et saaks materjale riikusse suunata. Aga probleem on, olen nõus. Ja tekstiilis võib-olla veel tahaksin öelda, et kui me oleme vaadanud neid igasugused analüüsi, et mis see siis nagu on mõistlik ja tekstiili puhul, millist materjali kasutada, mida osta, siis see kõik taandub lõpuks sellele, et me peaksime oma riided hästi kaua valma, et mitte ei ostaks kogu aeg uusi ja materjali loomulikult võiks olla naha sõbralik, et me ei ostaks seda sünteetikat nii palju. Ja mis veel tuli välja, see, et me peseme oma riided liiga palju. Et kui me peseme riided, mis juhtub riietega, see hõõldub seal, tekib mikroplast, väga väiksel kujul on ja kuhu ta läheb. Lõpuks jõuab kitsi ja meil lääne merre kalutsevad ära ja nii ta akumuleerub, kui jõuab meieni. Väga suur probleem ja ta ei saadud kees kuidagi kätte. Ehk siis pesumasinast tekib, nii-öelda see riietest tekib plast on väga suur probleem. Seda jällegi silmaga ei näe, aga see ei tähenda, et seda ei ole olemas. Nii, ma ei tea, mis see kell on juba. Ah, üle, on teil ikka aega onseni, jah, teemisime kohe onseni. Ma rohkem ei räägi sellepärast, et riigimajandusest ma võiksin veel väga palju rääkida, aga lõpetame siin liigiti kogumisugus ära ja nüüd ma võtan küsimused ja vaatame, kas saame koos veel tarvemas. Aitäh! Nii, me kuulsime erakordselt inforikast ja vajalikku ettekannet. Ja siin mul oli vahepeal üks küsimus selja tagant, et need slaidid, kuidas need kätte saadavaks teha. No meie see ettekanne, nagu ikka, on EPL-i koduleheküljel vaadatav ja seal saab neid siis ka vaadata, aga võib-olla on mingi muu mõte ettepanek ja siin Tallinna linnavalitsuse ettevõtluskeskus on meile ka materjale toonud, kes tahab biojäätmeid, kaste on siin mõned veel lava peal ja nii edasi. Aga ma ütlen juurde, et see sama info, mis me tegelikult rääkisin, mul on seal, me võtsime kaasa, on eesti keeles, on ka vene ja eestisi keeles, on selline informatiivne lekt, eks ole, et ma näen paljud panevad kas ühistule kuskene sinna alla sinna peale või iga üks võtab endale koju kööki. Ja siin on kohe näha, mida tohib kuhu panna, mida ei tohi. Ja lisaks siin taga on veel selline, et mida tohib viia jäätmejaama, mida tohib sinna ohtlike jäätmete kogumusriigile ära anda. Et sellised infolehed on olemas seal kõigile, et on seal sabumeel, et kui tahad naabrile viia, kui tahad veel naabrile viia, veel naabrile, siis võib teid kohe mitu tükiselt võtta. Nii et ei ole mingi probleemi, et üks info on siin olemas, et siin meie kuste punaselt. Siin oli sellest juttu tekstiilist, aga kui mul on kätkesed riided, siis ma pean ära viia. Sega olmes ei tohi panna. Ja tekstiili jäätmetega need tuleks viia jäätmejaama. Et kui ikka palju bluusid, vanad pitsad, katkesed püksid, kõik need kokku koguda, et kui nüüd, no iga üks ei pea iga näda käime jäätmejaamas, aga võib-olla kui on kokku koguda, on suuri jäätmed, ohtlikud jäätmed ka tekstiil, ja kui korra juba aastat või kaks korda aastat näete jäätmejaama, siis sinna ära viia. Aga kui tõesti on katkised üksikud sokkid, sukkapüksid, siis need pange sega olema jäätmed. Need üksikud väga katkised pisikesed asjad, neid ei ole vaja. Nüüd selline teid ka küsimus. Te rääkisite siin sellest ka klaast arvata. Ma mäletan seda, ma peatan neid aastat, et olemad aegus klaast arvata. Võeti tasuliselt vastu. Ja ka firmaate praegu viin sinna peal klaast arvata. See kast on täis terve nilgeid purke. Ja väga kahju. Seda küll, aga siis neid keegi kantab ära ka või lõud ja puruks. Need lähevad kõik, mis on avalikus punktis, klaas, see viit läheb puruks. Sellest tehaks uut klaasi, et antud, et sellel läbipaistel klaas läheb järvakanti ja sealt kirjusti purustatakse ära ja saab uut klaasi. Klaas on peaaegu lõputud ümber töödeda, et selles mõttes ei ole probleemi. Aga kui me räägime, et see pandi ümber tagastavasele taha automaati, siis osadel klaaspurkidel on peaaegu kõhte. Ja võtse kõhte näitab, et see taastavate, see koordus kasutatakse. Tal on samal kujul teha siis see vessu ja täidetakse uuesti.
mõelda, aga siiski, ma ütlen, et kui on seal korraga mitu kümend ilmusad purki, kas keegi kuri tarvita seda, et ma muidu poes on samad purgid müüs ja võib euroga rohkem, eks ole. Lõpetama ka, aga kilekotid, tähendab, et siis tähendab sinna pakendisse. Pakendisse, kui meil on kilekott, on ta väike või suur, siis tegu on pakendiga ja võib panna pakendisse. Aga nüüd ma pidevalt panen sinna pidevalt biojäätmete konteineris, see on pooles sadik täis, kilekottides biojäätmed. Ja on probleem, aga nagu ma rääkisin... Aga mis nendega saab? Need võetakse pihases välja, kui me läheme kompostitihases, siis see on niisugune tigusüsteem, mis koolikirusest ja kõik võõrised välja sõelad, hästi palju sõelu. Ja sama on ka biobaasitihases, kus siis kõik võõrised võetakse välja. Aga jah, me saame juurde sinna, et kilekottide siin kanda. Mida vähem palju kilekottid, seda parem on. Seda küll, aga kui ma ütlen, kui... Aga kui on, see võetakse välja pihases. Nii et see kurid päris kurid ei ole. Jah, aga kui sa oled siia, kui oled siia mani pandud, siis seda pidi ka mitte panna. Selge. No jah, praegu kõik, suur tänu. Ja palun. Ja palun. Mina oleks küsida, kui on, siis ma võtan selle tahti peale. Ma just nüüd võtlesin töö kurjuta. Kahjuks ei saa selle pärast, et meil on miks need avalikult kohdid ongi, on see, et nendel on toote vastus riigi poolt, et ma peab.
ei ole iha, see on nii-öelda materjalis ainult saab Suur suur saanud, et peaks jääb.
Aga miks on meid, sest on?